Bien, entonces teníamos, después de haber hecho el cambio y todos los detalles, vamos a ver, veremos. Aquí podemos ver todo en orden. Está todo en orden. Vamos a ver. ¿Me cotizas, bro? Sí, para darte un precio exacto, ajá. Hoy voy a preguntar porque tengo que ir a comprar a un gano que ya hacer el aire. Hay más preguntas.